langsung kelihatan dong. Untung juga ke cewek larinya. Apa sih lu? Sakit bang. Gimana laporan bos kita nih? Ayo, cari sana. Ayo. Aku harus segera pergi dari sini. Lu nabrak orang. Itu ada korban tabrak lari lagi. Jangan mati lagi. Dia cuma pingsan. Aduh, ada orang lagi tadi. Lumayan juga nih. Please jangan diem aku kayak gini. Please. Jangan. Kayaknya mereka lagi berantem tuh. Kira-kira gara-gara apa ya? Ya mana mama tahu. Ya bagus lah. Biar Samudra itu gak konsen. Di acara launchingnya biar gagal sekalian. Iya dia. Yaudah, kalau gitu sekarang kita kayak bareng sama Laura. Mereka udah berhasil belum jalan rencananya? Ya. Gimana? Kenapa Kak Alvan? Udah ada rencana belum buat besok? Udah beres. Kali ini kita nggak akan serang fisiknya dia, tapi kita serang reputasi dan juga nama baik Samudra. Jadi nanti brand usaha kan bakal bangkrut. Kalau emang namanya dia jelek, nanti dia nggak akan bisa belajar lagi sama kita. Memangnya rencana kalian apa sih? Kalau diceritain sekarang nggak seru mah, jadi mendingan nanti aja lah pas kita ketemu. Makanya nih, kalau misalkan besok mau beli Samudra, tetap malu yang si cinta. Kalau dia datang, nyesel kalau nggak datang. Oke, kalau gitu mama datang ya. Sip. Bye. Ucin, please maafin aku. Sam.